Väljamaksete tegemine Merit Palgas. Kui töötajate palgaarvestus on tehtud, tuleks vormistada väljamaksed. Enne väljamaksete tegemise alustamist kontrolli üle, kas palgapäeva määrang on õige. Selleks mine seadistused, palgapäeva määramine. Väljamaksete tegemiseks vali väljamaksed ja väljamaksed. Väljamaksete leht koosneb kahest osast. Väljamakstud tasude all kuvatakse neid lehti, mille oled ise lisanud või kinnitanud ja mis on programmis väljamakstuks märgitud. Väljamaksmata tasude alt leiad aga väljamaksmata tasude lehe, mis on informatiivne ja kuvab palgapäeva kuupäevaga väljamaksmisele kuuluvaid veel väljamaksmata summasid. Väljamaksmata tasude leht kaob ise, kui kõik väljamaksed on vormistatud. Esmalt vormista väljamaksed, mis on tehtud enne palgapäeva. Sellisteks väljamakseteks võivad olla näiteks avans, puhkusetasu, kui see makstakse enne puhkust, ja muud väljamaksed palgapäevast erineva kuupäevaga. Uue väljamakse lisamiseks vajuta uus väljamakse. Väljamakse liigi all vali, kas tasu makstakse kassast või pangast. Tüübi valikus vali, mida soovid välja maksta. Kui soovid näiteks kogu palga või lõpparve välja maksta, vali palga väljamaksed. Kui preemiat, siis lisatasu väljamaksed ja lisatasu liigiks preemia. Kui puhkusetasu, siis töökatkestuste väljamaksed. Ja vajadusel täpsusta ka töökatkestuse tasu liik. Töötaja vali juhul, kui soovid tasu välja maksta ühele töötajale. Kui jätad konkreetse töötaja valimata, tuuakse lehele kõik töötajad, kellele on sellist tasu arvestatud. Salvesta. Lisatud lehel vaata üle väljamakse kuupäev ja paranda, kui vaja. Väljamakse lehele saab töötajaid ka lisada. Selleks vali tühjale reale inimese nimi ja määra detailides, millist tasu välja makstakse. Kui vahepealsed väljamaksed on vormistatud või selliseid polnudki, siis viimase sammuna tuleb lisada väljamakse palgapäeval. Programm kuvab väljamaksmata tasude alla väljamaksmata tasude lehe, mis näitab palgapäeva kuupäevaga summat, mis tuleb veel välja maksta. Kui reaalne väljamakse toimubki sel kuupäeval, ava see leht ja kinnita. Kui aga väljamakse toimub teisel kuupäeval, lisa uus väljamakse nuppu kaudu. Küsimuste korral helista või kirjuta meie klienditoele või tutvu kõigi Merit Palk juhenditega meie kodulehel.